Bahwa leq awak manusia araq surga, araq neraka. Surga neraka no leq awak. Tergantung lain te jauq awak. Apabila ente jauq awak to jok aiq, uli basaq na awak ten. Apabila ente jauq awak tipaq api, kotong na awak ten. Isian te jaq awak te nasi aiq sehat nentaq. Pejan te jaq uli mah tentaq kan. Sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Wa qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana Allah wal muslimin bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa ammal batnu fahfazhu min tanawulil harami wasyubhati. Wahris ala talabil halali. Fa iza wajadtahu fahris ala an taqtasira minhu ala ma duna syib'i. Fa inna syib'a yuqsil qalba wa yufsidu dhihna wa yubtilul hifza wa yuthqilul a'dha'a 'anil ibadati wal ilmi wa yuqawwi syahawati. Itulah akibat daripada perut. Jadi selanjutnya Imam Al-Ghazali rahimahullah mengingatkan kepada kita untuk wajib menjaga perut, wajib menjaga tiang. Sebagian ulama menghitung anggota yang tujuh itu adalah termasuk perut. Tian, ndeq nitung kemaluan. Untuk anggota zahiriah, mata, idung dua, beweh telu, kentok empat, ime lime, kaki enem, tian pitu. Tidak menghitung kemaluan. Anggota zahiriah yang tujuh. Ada yang menggantikan perut adalah menyebut kemaluan. Akan tetapi Imam Ghazali rahimahullah menyebutkan di sini perut. Maka perut atau tian wajib kita jaga, wajib kita pelihara. Min tanawulil haram, jangan sampai yang masuk ke perut itu, ke tian, adalah barang-barang yang haram. Di dalam hadis dijelaskan, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi." Jasad, raga, awak yang beleq mokoh leman barang salaq, fannaru aula bihi, otomatis salaq tipaq. Makanya istilah dengan toaq bahwa leq awak manusia araq surga, araq neraka. Jadi surga neraka no leq awak te taon. Apa kenen? Taon te jaq kadu awak te untuk takarrub, taat kepada Allah, maka mengantarkan kepada surga taq tipaq. Laguq lamun ndeq tao jauq awak te untuk takarrub, mendekatkan diri, taat bakti tipaq Deside Allah, otomatis nerakalah tipaqan. Nah, iyalah kenen ungkapan sebagian dengan toaq kene surga neraka no leq awak. Tergantung lain te jauq awak. Apabila ente jauq awak to jok aiq, uli basaq na awak ten. Apabila ente jauq awak tipaq api, kotong na awak ten. Isian te jaq awak te nasi aiq sehat nentaq. Pejan te jaq uli mah tentaq kan. Ha, kembalilah kepada diri tiang pelungguh sami masing-masing. Dari itulah Imam Ghazali mengingatkan bahwa fahfazhu, maka wajib tejaga pelihara tian min tanawulil haram. Jangan dimasukkan barang-barang yang haram ke dalam perut. Sai tao jaga tentu diri te no. Jadi tian te ni ndeqn tao jaga diriq leman halal haram. Iyalah gawen tetitip Nur Muhammad leq awak pelungguh. Itulah yang akan menjaga, yang akan memelihara adeq saq leq awak te ni ndaq bae bau tanawulil haram. Bau barang-barang saq teharamang isiq Allah maupun Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, begitulah dia. Wasy-syubhati, dan barang-barang yang subhat. Subhat artin meragukan. Apa ni kanggo atau ndeq kanggo? Nah, araqan hindari dia. Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun, sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saq haramne wah keruan. Wah Allah Taala jelasan leq Quran saq haram-haram. Wal haram bayyinun, meno endah barang saq ndeq kanggo, wah keruan tejelasan isiq Allah Subhanahu wa Taala. Wa ma bainahuma amrun mustabihun. Antare halal kance haram adalah barang mustabih, barang subhat, meragukan. Bagaimana dalam barang subhat? Lebih baik kita hindari yang namanya barang subhat. Ya. Justru di dalam tasawuf, di dalam tarekat, halal pun tesuruh kurangi. Wah, apalagi barang subhat, apalagi barang haram. Saq halal doang tesuruh kurangi. Apa sebab? Adeq ndeq berat urusan lemaq di akhirat. Karena di Al-Quran tejelasan, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Neq teketuan doang. Latus'alunna, semua akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di akhirat, 'anin na'im, selapuq nikmat-nikmat saq wah tican isiq Allah. Berembe ke nikmat baso teketuan lemaq. Lah papah belet bakso jaq, masya Allah, semangkuk dua mangkuk. Nah, dakan panas-panas, kawut bawah-bawah. Ya, menolah. Laguq papah jok masjid, panas sekediq, wah ngerengungut gara-gara. Ya, birin, oh, uzur. Ndeq tao nyebuk kance malaikat Mungkar Nakir era. Semua naim, apa nikmat pokok. Bedoe kepeng nikmat. Makan, minum, tindoq, tedem, sehat, jabatan, selapuq nikmat doang niki. Latus'alunna. Neq teketuan eraq isiq Allah Taala. Apakah naim-naim, apakah nikmat-nikmat nike semakin mendekatkan diri kepada Allah atau nauzubillah, ie sebab sere jaoq tipaq Allah? Tentu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan, bukan berarti kita ndak boleh punya harta benda kekayaan. Silahkan, bila perlu selapuq saq araq leq bawon dunie itepe. Maraq unin batur, lemor itepe. Ya. Silahkan, tidak ada masalah. Tapi ingat, adeq ie siq sere rapet tipaq. Lamun dengan Islam ndaraq mele sugih, usahe jari sugih lemaq. Karing tiaq tebeli doang ulu sekeq-sekeq lemaq siq dengan saq ndeq pacu, dengan saq ndeq beriman. Harus orang Islam ada kaya. Harus orang Islam juga ada menjadi pejabat, menjadi orang hebat, menjadi terkenal, menjadi, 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 dan seterusnya. Bayangkan di Indonesia misal, dengan Islam selapuq tawaduk, oros tasbih doang, la ilaha illallah. Zikir bae, aduh pegawean tiaq ndaraq kene ti. Selapuq yaq mele zikir, selapuq yaq isah leq masjid, selapuq mele bukaq Quran, bu ndaraq rumuq negare. Bagaimana nasibnya tiang pelungguh sami? Bisa-bisa agama juga ikut tergerus kepada kemungkaran. Apabila pemimpinnya adalah orang-orang yang tidak beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ndak salah paham. Ndak baruq kaji tasawuf hanya sekali seminggu, wah, ndaraq melen jari. Kalau itu aja mene-mene, wah, aneh ini ya. Silahkan, solah doang. Teq jari pengaret, solah. Bayangkan andai ndaraq dengan aret sampi, ndaraq aret bembeq, sai tao amalan, fasalli li rabbika wanhar. Sai tao amalan perintah Allah Ta'ala ngorban. Sai tao gaweq perintah Rasul yang namanya ngekah. Ngekah ngorban butuh sampi, butuh bembeq. Otomatis gulung tikar aturan-aturan itu jika tiang pelungguh sami sebagai orang beriman selapuq mele tawaduk doang. Selapuq mele mukuq doang. Selapuq enget ayat baruq no, ndeq kebani ite unin ya. Nah, itulah makanya jangan kita salah memahami. Jangan hanya ini saja yang kita baca, lalu cepat-cepat memvonis. Lueq ayat-ayat saq lain. Lueq hadis-hadis saq lain endah. Lueq pertimbangan-pertimbangan saq lain endah, sehingga bila perlu menyangkut dunia maupun menyangkut akhirat, yang menguasainya, yang mengendalikannya adalah orang-orang yang beriman, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, apa kata kuncinya? Pokok pacu. Adeq nape saq tican isiq Allah, adeq tepacu, ape saq tican teprofesi isiq Allah, ie siq sere rapet tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pelih adalah ndaq nie isiq teq lupaq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike yang tidak bagus. Ndaq saq baruq tican rezeki, open sekeq, wah, masya Allah, lupaq Jumat, wah. Ndaq sampai meno Jumat lupaq, ya. Bayangkan para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, ya, masya Allah, perang, pedang, apa namanya, perang dia bersama kafir Quraisy, masya Allah. Salat dia tidak tinggalkan, padahal di depannya adalah, apa namanya, musuh. Di julun araq para kafir Quraisy, tapi masya Allah, semua tidak sebagai halangan untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang sudah tiang ceritakan, diceritakan oleh Sayyid Muhammad Bakri Syatah bahwa araq sopoq sahabat. Sopoq sahabat ndeqn mauq iring Nabi sembahyang asar berjamaah eleq Masjid Nabawi. Gara-gara lalo peraiq kurma. Lalo peraiq kurma karing semendaq, istilah pelungguh karing sebantar, karing sebantar. Buah ape dengan tutuq sembahyang leq Masjid Nabawi. Syarat kelebet eleq bangket. Alhasil gopoh-gopoh oleq ngulu berjap, buq dengan wah tutuq sembahyang asar berjamaah iring Nabi leq Masjid Nabawi. Buq sedih, susah lalo. Ya Allah, ape dose salaq kaji, ya Allah. Bun asar ni ndeq kemauq iring Deside Nabi berjamaah eleq Masjid Nabawi. Terus sedih, susah. Itulah orang-orang yang saleh. Orang-orang yang saleh adalah bersedih tatkala ketinggalan dalam ibadah. Laisal musibu man faraqathul ayalu, walakinnal musibu man faraqal ajru wassawabu. Bukan orang yang namanya hakikat mendapat musibah saq tebilin isiq keluarga. Laguq hakikat orang yang susah sebenarnya adalah orang yang luput ditinggalkan oleh kebaikan. Kalau mu tebilin mati susah, sedih. Nah, adeq nie kesedih tendah tatkala tebilin mati. Nah, berat doang ni, ya. Nggak cuman bawa amalan ruh nanti. Nah, itulah para sahabat yang tadi gara-gara ndeq mauq sembahyang asar berjamaah kance Deside Nabi, sedih, susah dia. Akhirnya, karena sedih-sedih, susah-susah diriq doang gaweqn, gara-gara ndeq mauq sembahyang berjamaah iring Nabi leq Masjid Nabawi, nu pun hanya satu waktu asar doang. Aro bugedakkan. Buq tanaqn, buq ne kebon, buq kurmun, buq wakapan langsung selapuq. Ie doang aran ni sebab te kelalah. Ie lalo berjamaah, wakapan lah. Bun wakapan. Nah, sai kire-kire ie tao iring anu. Lamun langsung mati ya bagus. Lakukan masih deh. Masih deh eno. Itulah yang diamalkan oleh almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Bangket-bangket bun wakapan selapuq. Ditoq keleq bangket ngaran Bapak Maulana Syekh Datuk Abdul Majid. Ndaq neq Datuk Abdul Majid. Ya, datuk-datuk kita baik teh kan. Lalu-lalu, apa namanya, penguasa-penguasa, jero-jero apa aran bahasa lain. Keliang. Apa endah aran? Apa aran lain-lain maksud? Jelap mauq bangket, nggih. Apalagi kelas Dato Abdul Majid. Tapi sepulangnya Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh, nah, bangket-bangket nu bun serah, bun wakapan jok madrasah, wakapan jok yatim piatu, Darul Aitam. Sampai nani bangket-bangket saq araq leq Majidi nu, ye bun pire kegaluh desa Majidi. Ye bun aran Majidi, wah Majid, niepe selapuq nenu. Laguq wah terserah, terserah, terserah doang. Wah tewakapan berembe harga status nu, Allahu a'lam. Kenapa demikian? Karena prinsipnya ndeqn kawe repot. Ndaq gara-gara nikmat Allah, ie isiq keq lupaq atau sere jaoq tipaq Allah. Kalau mun tiang pelungguh jaq berembe kira-kira. Aneh mbe saq makam tu aneh. Mbe saq makam. Mbe saq makam, ie wah tat begawean aneh. Nggih. Ande neq makam te 30, 30. Ande neq makam temonggoq setenge, setenge. Ande neq 10 kilo, 10 kilo. Meno wah, silaq. Paling molah. Laguq kenen cerite-cerite saq maraq baruq nike, agar tiang pelungguh sami semakin mengenal diri, semakin tahu diri, saq ndaraq apaq-apaq. Nggih. Nah, di sanalah berfungsi la ilaha illallah. Di sanalah berfungsi la haula wala quwwata illa billah. Saq kuase Allah Taala doang. Tiang pelungguh mele tesugih. Laguq ndeq niniq jari dengan sugih. La haula wala quwwata illa billah. Tiang pelungguh mele terut batur saq maraq baruq nuh. Mele, laguq kan silaq ie ruen keadaan nggih. Di sana, di sini kita punya kebutuhan. Makanya dengan cerita yang tadi itulah paling kurang hikmah yang bisa kita ambil. Tiang pelungguh sami semakin tahu diri, mengenal diri yang tidak punya apa-apa, mengenal dan tahu diri yang masya Allah, kapan bisa seperti itu. Terus menerus jari leq atin teno, enget teq, sadari teq, pahami teq ruen kekurangan-kekurangan, kepelehan-kepelehan, kesalaqan-kesalaqan saq araq leq diriq te masing-masing. Itulah tujuan daripada atau hikmah yang bisa kita ambil. Demikian juga harus araq perasaan saq maraq baruq nike bilang te bace istighfar. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Biwih te doang bekayak, laguq atin te mbe gelahiq. Ie leq atin te dong nggih. Jadi adeq saq zahir te begawean astagfirullah, laguq ate angen pikiran te adalah mengingat ruen kesalahan, astagfirullahalazim. Kan pelungguh neq kaji-kaji tunas ampun maaf. Laguq mbe saq ie tetunasan no? Nunas, ape tunas? Kepeng, beras, pangkat, jabatan, tampunan dose salaq. Nah, nu pegawean ate. Pegawean lisan, lidah, biwih adalah beristighfar, tunas ampun maaf, laguq adin ate angen te endah berikrar. Menginget ruen kekurangan, ruen kepelehan, kesalaqan te saq wah tegawe kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan hanya sebatas ucapan. Sebagaimana halnya juga yang dijelaskan dalam Al-Quran antara Nabi Allah Adam kance Deside Allah Ta'ala saq bedowe kesalaqan, araq sopoq, no pun lupaq Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam tesugulan leman surge, maklum nike. Karena lupaq, ndeq sengaje Nabi Allah Adam. Nggih. Karena di Al-Quran sendiri terjelasan, "Walaqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma." Wa lam najid lahu azam. Ndeq wah araq azam. Ndeq wah araq planning, ndeq wah araq rencane Nabi Allah Adam, yaq lalo bau lolon kayuq kholdi. Ndeq wah araq. Kan biase dengan lamun neq gaweq salaq berencane julu. Istilah mangkin pembunuhan berencana. Kan? Pencurian berencana. Misal dengan neq paling manuk batur lah, ngoneq nintin julu. Neq paling montor, ngoneq selidikin julu. Jam piren lale, jam piren sepi, beton pul, teliti neq julu. Itu namanya perencanaan, planning, itu namanya azam. Tapi Nabi Allah Adam alaihissalam sudah Allah mengikrarkan, mendeklarasikan dalam Al-Quran, ndak ada azam sebelumnya Adam. Laguq tesugulan leman surga tipaq neraka, tipaq bawon dunia. Tanpa ada kesengajaan. Lupaq base ite silaq. Bu berembe tiang pelungguh sami sengaja gawe dosa. Berencana ente gawe dosa. Bu ndeq sekali ente gawe dosa. Nabi Adam sekali, nepun ndeq sengaja, tesugulan leman surga. Tiang pelungguh ndeq sekali ente gawe dosa, mbe sengaja, mele ente tame surga. Kan kebalik ke dunia ni. Nah, makanya ie aran dengan ndaraq ilaq. Dengan saq ndaraq ilaq no adalah ciri tanda tekurang iman. Al-haya'u minal iman. Dengan saq lile ndeq semel ngendeng tipaq Allah Taala. Nggih, makanya di kitab-kitab atasan tejelasan di antara ciri tanda dengan kuat iman adalah alla yas'al. Ndeq ngendeng jok Allah Taala, semeluk ngendeng. Kan udah tahu kemiliq, maka ngendeng malik. Nah, karena ndaraq iman tu berarti kurang niki. Nggih. Iya bukti neno, karena ndaraq leq ate angen teno bahwa Allah Taala taoq ruang kemiliq teno. Makanya separuh tiang abot bedoe. Nah, laguq ini amalannya. Papas saq meno aja, iya dah amalan. Terkadang datang ate angen perasaan maraq meno, ngelalu. Taoq Allah Taala ini hangat tengah. Lile idap ke, karena araq perasaan dengan sendirinya tek, bareng tek uni leq angen te. Taoq siq Allah Taala, lile ente jari. Laguq tatkala ndaraq perasaan maraq meno, sebelok-belok unit bedoe. Bedoe. Tiang latihan bedoe di Masjidil Haram dari jam 2 sampai jam 4. Ndeq tutuq doe. Nyambung, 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 paling kontek 45 menit. Tad bedoe, pada dateng diriq noh doe no. Nah, iya saq ndaraq tetaoq amalan nah ni. Mbe tu tenaq batur bedoe belok-belok. Uneq kawe angkat ime. Ada ndak? Oh, reseng tu ah silaq. Paling tad bedoe kontek-kontek. Ini baru 5 menit, 3 menit, 4 menit tad bedoe. Nah, iya ni angen kemikir terkadang. Masya Allah, dulu di Mekah, ya. Di depan Ka'bah, di apa namanya, depan mizab pancoran emas. Ya, tapi mbeh geleman datang, pada datang diriq, doe, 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 doe. Terlintas di hati sekediq demi sekediq. Nah, kenapa itu kita lakukan? Makam kita, keadaan kita saat itu seperti itu. Lapah jaq nasiq tepetaq. Kan meno? Telih tegah tepete nasiq. Lapah tepete, sembut. Melet temeneq, segah tepete sembut. Jeding pete. Nggih? Ah, demikian juga jika pelungguh mengalami nanti hal-hal, keadaan-keadaan yang berbeda, harus kita pandai adeq tao sikapi. Mbe te sikapi keadaan-keadaan leq bilang jelo, bilang malem saq tehadepi nike. Nah, nikelah di antaranya bahwa ada kalanya lile idap ate angen. Kembeq angkat lile, wah, taoq siq Allah Taala ngene. Nah, buruh bedoe. Aja Allah Taala. Nah, begitulah jamaah sami. Al-haya minal iman. Jadi salah sopoq ciri tande ente kuat iman adalah apabila ente lah malu. Sai lain te malu? Malu lile tipaq Allah Taala. Lile tetaoq, lile, lile, lueq laloq te ilaq. Ya, akhirnya burung te bedoe, karena leq ate angen perasaan nike adalah wah bih tetaoq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tergantung keadaan. Demikian juga para ulama-ulama, para aulia-aulia juga seperti itu. Tergantung keadaannya. Terkadang Nabi sendiri, leq Nabi sendiri doang, Masya Allah. Pernah berdoa Deside Nabi eleq pekuburan Baqiul Gharqad. Pekuburan Baqi saq araq leq Masjid Nabawi. Singkat cerita, cerita adalah nyengke laloq giliran Siti Aisyah. Melenglah Siti Aisyah tengah malam beganggam-beganggam mendaraq. Ndeqne maraq mangkin karing te menoq HP tu kepenggitan batur. Ya. Ndaraq HP zaman laeq, dilah ndaraq. Beganggam. Ganggam kiri, ganggam kanan. Mbe lain Nabi. Cemburulah Siti Aisyah. Oh, ndaq nojok madu saq lain, lain lalo, anu, ni pindah. Ndaq saq pindah channel lah ni, bahasa nani ya. Akhirnya Siti Aisyah searan cemburu, sugul lengan gedeng. Sugul lengan gedeng. Lamun Deside Nabi jelap tetaoq mbe lain margi. Cukup tetaoq langan ambu. Misalnya Nabi liwat langan lorong tie, ngoneq nin telang ambu. Nah, itulah Rasul sallallahu khusus tipaq Deside Nabi. Mbe saq langan liwat, kemadean ambu sengeh neno. Nggih, Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya teikuti. Adin istilah maling, maraq dengan maling bawang. Kan jelap kendaitan maling bawang cerite. Jelap kendaitan isi ambu, kan meno. Ya. Akhirnya Deside Nabi kendaitan eleq pekuburan Baqi. Ye, taoq Deside Nabi bedoe. Sampai Deside Nabi bedoe sorban no ndeq nasen teriq. Teriq sorban jok taq bawaq. Teriq jok tanaq. Datanglah Siti Aisyah, imbuan. Sorban one kaya taoq tepasang. Pasangan. Barulah inget, baru sadar. Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam. Berarti berembe kebeloq, kengoneq, kehusuq bedoe. Pire jam bedoe nunas eleq pekuburan Baqi. Apa age ate angen eleq waktu nike Deside Nabi, ie rindu, ie kangen, ie sedih, boye ruen keadaan perjalanan kelampan umat saq akan dateng. Bedoe, bedoe, bedoe Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi maksud ketiang sampean adalah ndaq pelungguh ngelalu lemaq. Wah, tetaoq ni siq Allah Taala. Bundeq ni bedoe. Ini Nabi saja bedoa. Nah, tatkala sewaktu-waktu itu yang terjadi, lihat angen pelungguh, ya tidak ada salahnya juga tidak memohon. Karena wah, lihat angen perasaan wah, tetaoq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ya, nah, separuh, araq separuh tepesilaq-pesilaq zikir, silaq pelinggih, pimpin zikir. Apa ni jawab? Wah, jari, wah. Wah, jari ni. Nah, iya kene. Iya kan ilmu aja. Karena wah jari kan nin tahu jaga no jaya. Wallahu a'lam. Allah, ini doang men. Wallah temen. Wah, jari wah. Ini kene men nggih. Ini doang lah. Bisa saja waktu itu seperti itu keadaan. Kita lanjutkan. Fahfazu min tanawulil haram, maka wajib kita jaga perut kita daripada barang-barang haram, wasubhati, dan barang-barang subhat. Wahris ala talabil haram, dan wajib juga kita halal, wajib juga kita bersungguh-sungguh untuk mencari barang yang halal, karena dalam hadis dijelaskan, "Tolabul halali faridatun ala kulli muslimin." Rawahu Ibnu Mas'ud. Mencari halal itu, sabda Nabi, kewajiban tipaq selapuq dengan Islam. Engkaq lalu nambah nu, ya Allah, pahala pelik gaweq nambah nu sebenar. Ya lalu buruh nu, lalu ngawis nu, bekuliq nu, lalu Allah, pelik pahala. Lakukan pemahaman dengan awam, paran saran ruku doang aran ibadah. Paran saran tegel Quran, tegel tasbih doang aran ibadah. Tegel tambah endah ibadah. Ini sudah hadisnya. Tolabul halal, pete barang halal, faridatun, wajib. Ndaq teparan sembahyang doang wajib. Ndaq teparan puase doang wajib. Lalu begebuh wajib. Lalu jok bangkat endah wajib. Karena ie langan te pete barang halal. Ibadah juga itu jamaah sana. Ya. Ala kulli muslim, tipaq selapuq dengan Islam. No kewajiban tiang pelungguh sami. Ibadah. Berarti lamun gaweq kewajiban, ibadah kan tereke. Aneh. Ingat-ingat, niat doang angkaq langan mulai. Niat langan mulai. Ate doang. Kembali kepada pengajian Imam Ghazali leman awal. Alaika bimuraqabati qalbika. Ape saq tegaweq siq jasmani, adeq awalin isiq rohani. Ape saq tegaweq isiq awak kasar, adeq awalin isiq awak halus. Ape saq teawali tegaweq isiq zahiriyah, awalin isiq batiniyah. Awalin isiq niat. Lamun niat lalu nambah masalah 5 jam, bareh bian malik 4 jam. Berarti 9 jam pelungguh gaweq ibadah. Ya, jelap te jari wali Allah. Laguq bangun solah ni. Apalagi saq gelantang maku atau saq ape endah aran maku saq pengopen. Ni saq stoker. Ndeq, saq kokoq neno, wah, saq begawean sampai tengah malem neno, ape aran neno? Ngebal, tukang peres neno. Aro jerap te jari wali Allah badai keno. Bayangkan, leman Zohor sampai jam 3, 4, ngaran meres maku. Ibadah lamun solah niat. Iyalah kelebihan dengan tao kance ndeq tao. Makanya naumul alim ibadah. Tindoq dengan alim no bih jari ibadah. Makanya setan nike takutan neq dengan tindoq dengan alim kance ibadah wirid zikir dengan jahil. Jahil wirid zikir, masya Allah. Laguq ate ndeqn tao jagaq. Adeq jelap keramat tu ni. Wirid, niki amalan 1000, niki amalan 5000, ke tahajud semeni rakaat. Ape unin niat? Niat ndeq solah. Adeq karu jelap boye mbe saq ndeq bau teboye-boye siq batur. Wah, salaq niat tu anu, nggih. Salaq niat aja masan. Makanya niat, niat, niat nikelah yang perlu diutamakan. Tekerisaq maraq pesen wasiat Imam Ghazali leman awal. Adeq nape, adeq nape saq tegawe, jari ibadah, jari ibadah, jari ibadah, jari ibadah doang, jari ibadah doang. Nah, inilah contohnya. Tolabul halal faridoh. Pete saq halal kewajiban, penuh. Kewajiban nike, ndeq sembahyang doang, puase doang kewajiban. Pete rezeki, nambah pun, begabah pun endah kewajiban. Lamun dah gawe kewajiban, otomatis pahale mauq. Sering tiang sampaikan, tiang pelungguh atau tuan guru atau ustaz berembe tane tao lalo ngajahan lamun ndaraq lalo begabah. Ndeq tao silaq. Mbe tane tao piaq masjid lamun ndaraq lalo pete rezeki. Ndeq tao piaq masjid isi Al-Fatihah. Langsung masjid beronjok telu. Nggak bisa seperti itu. Nah, makanya sudah Rasul mengingatkan seperti ini. Fa iza wajadtahu, jika engkau jumpai, apabila muah mauq barang halal, fahris ala an taqtasira minhu, adeq em bersungguh-sungguh endah ndaq berlebihan lalo. Mbe kene ndaq berlebihan lalo, ndaq sampe ie siq te lupaq tipaq Allah. Ndaq ie sebab te sere jaoq tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kenen fahris ala an taqtasira minhu, hendaklah engkau bersungguh-sungguh berusaha an taqtasira minhu, batasi yang halal-halal yang akan masuk ke perutmu, ala ma duna syab'i, ndaq sampe reteq tian. Tebenasi silakan, laguq ndaq sampe reteq tian. Kenapa? Fa inna syab'a, karena lamun tebenasi atau tamaq njuk tian telueq lalo, yuqsil qalba, ie sing keras ate. Lamun tereteq lalo tian, tebesuh lalo, keras ate ente. Soal ape sebab? Ka maiq isiq tenganduq, isiq mangan benasi jelo ni. Buyen jelo lemaq kurang tadah rase sekediq. Nah, mulai nah ngerumun ate ente. Ate ente side. Ya, yuqsil qalba. Wa yufsidu zihna. Demikian juga zihin, pikiran side. Wa yubtilul hifza, sawah apal-apal no ye lalo. Wa yusqilul a'dha'a, awak teberat untuk gawe ibadah. Wa yuqawwis syahwat, karing syahwat doang. Nggih, engkah ne awak kan tahajud, laguq syahwat karing tahajud bilang malem. Harus ne awak ne tahajud nganjeng bune jaq semeton saq pade umur neno doang. Laguq ndeq niniq beleq. Iyo doang tahajud bilang malem. Ndeqman batur epen, ndeqman semeton, ndeqman kakaq ngasen, ye ngasen bejulu. Apa sebabnya itu? Karena terlalu kenyang. Makanya jangan terlalu banyak, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah. Demikian juga lamun terlalu kenyang, besuh lalo, wa yansuru junudas syaitan, itu membantu pasukan-pasukan bala tentara syaitan. Nah, ye silangan begode setan. Ye langan begode setan. Nauzubillah. Makanya jangan heran. Orang yang berzina begitu begini, jelas, anu besuh doang gawe. Atau pelungguh nyeket puase, araq tanjaq temisal, anu sang edaq balung tu. Araq ne balung tekire-kire dalam. Senyum doang darangan. Ya. Apalagi untuk hal-hal yang tidak baik. Inilah akibatnya, kata Imam Ghazali rahimahullah. Wasyab'u minal halali mabda'u kulli syarrin. Besuh laloq leman barang halal adalah permulaan leman semua kejahatan. Base Imam Ghazali. Lamun besuh laloq, lueq laloq siq isiq tiangte leman halal, mabda'u kulli syarrin. Itu adalah permulaan leman selapuq kejahatan saq araq eleq bau dunie. Fakaifa minal harami, bu berembe te besuh siq barang haram. Naudzubillah. Laguq jam 10 ni. Wa thalabul halal faridatun. Insyaallah nanti kita akan lanjutkan. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala baina ummahatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa asatizina wa rabbina liman ahsana ilaina. Wa khudh niyatin minna. Al-Fatihah.